Eh kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan buaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gua subscribe. Ya, lai, kagak tembus sekali kita masang di Hong Kong. Angka dari lu, kagak ada yang beres sudah. Sabar Den, ini ujian. Lu kira bocah sekolah pakai ujian segala? Habis lagi duit ini, puyeng lagi dia gua. Tenang aja Den, kita keliling lagi. Sadar diri, lai. Kita aja kagak tembus-tembus masang di Hong Kong, lagi pakai jualan jasa Hong Kong keliling. Namanya juga nyari cuan Den. Gimana aja caranya, yang penting cuan. Yaudah yuk, jalan lagi. Dan munafik banget lu jadi manusia. Katanya sadar diri. Eh, mau juga lu. Namanya juga nyari cuan, lai. Gimana aja caranya biar cuan? Itu kan omongan gua tadi. Copy paste dulu, kakak-kakak. Bang, abang yang jual jasa Hongkong kemarin ya? Lah, iya Bang. Abang kan yang make jasa kita ya kemarin. Iya betul bang. Gimana Bang angka kita kemarin? Berkat angka yang dikasih abang kemarin, saya bisa kawin lagi bang. Istri saya jadi dua. Soalnya kemarin saya tembus 90 juta bang di Hongkong. Eh buset, yang bener bang. Iya benar bang. Ini saya cari-cari abang mau minta nomor lagi bang. Siapa tahu tembus lagi biar saya bisa kawin lagi. Eh, buset, tukang kawin juga lu. Lai, lai, apa gua bilang? Iya Den, gue juga kagak kepikiran. Kan nomor boleh ngarang ya. Eh, kagak taunya tembus. Sial dangkalan banget dah, Hong Kong. Gue punya Edi Lai. Bang, kalau abang mau minta nomor lagi, boleh bang. Tapi kalau ini lebih mahal harganya. Soalnya minta nomornya sama penunggu pohon duren. Abang kan tahu duren aja mahal-mahal. Jadi bayarnya juga mahal lah. Lah, emang berapa bang bayarnya? 1,5 juta. 1 juta gimana bang? Waduh, kagak bisa ditawar lagi bang. 1,5 juta mah kecil soalnya. Kalau tembus kan bisa puluhan juta. Ya udah deal. Nih duitnya. Nah, gitu dong. Duit haram mah jangan dimakan sendiri, ntar kekenyangan. Jadi berapa bang angkanya? Kalau soal angka, biar sahabat saya, Tola yang bicara. Soalnya dia sudah terlatih buat Hong Kong. Catat baik-baik ya Bang, angkanya. Ini saya dapat nomor dari penunggu rumah janda. Lah, tadi katanya penunggu pohon durian. Iya, pohon duriannya ada di belakang rumah janda Bang. Oh begitu. Ya, lanjut. Catat baik-baik nih angkanya. 3584. Tuh angkanya. Oke, terima kasih bang. Ya udah, saya balik dulu ya bang. Kita kawin lagi, kita kawin lagi. Wailah, seneng banget tuh orang. Jelek-jelek bininya sampai 2. Lah, gue yang ganteng kagak punya bini nih. Ganteng dari mana lu? Pala kayak bola basket aja dikata ganteng. Buset, gue emang ganteng lah, katanya gua. Itu kan katanya lu, bukan katanya gua. Kalau katanya gua mah, gua yang paling ganteng di kampung ini, Den. Berarti nyalu matanya lambur lah. Kak. Eh, buset, ngapa jadi ngomongin nya gua lu? Lah, lu duluan yang ngomonginnya gua. Udah yuk cepetan, kita pasangin angka yang tadi gua kasih. Pasti tembus, Den, kayak orang itu. Ini kan duit ada 1,5 juta. Gimana kalau gua 1 juta, lu setengah lay? Eh, buset, kagak cocok dah lu kerja jadi hakim. Lah, emang apa lay? Lu cuma mikirin perut lu doang. Kagak adil lu mah. Lagian gue juga kagak mau jadi hakim lay. Udah gini aja, tuh duit kita all in ke Hong Kong. Kalau tembus jadi orang kaya kita, Den. Ya juga ya. Tapi kan kita belum makan ini lay. Makan mah jangan dipikirin. Yang penting Hong Kong dulu pikirin, Den. Coba lu bayangin, Den, kalau kita jadi orang kaya, punya mobil gede, punya rumah gedong, punya bini 3 dah. Woi lah, udah kayak Pangeran William kita. Iya lay. Ntar gue bikin kolam renang dah di rumah, biar bisa berenang sama bini gua tiap hari. Sedep banget dah kalau dibayangin. Maka dari itu, udah ayo kita all in di Hong Kong. Lah, siap lay. Ayo dah, kita isi saldo. Kemon lay. Kita orang kaya. Kita orang kaya. Punya bini 3. Punya bini 3. Lah, lay, ada fakir miskin di sini lay. Iya Den, para pemuja kakek Zeus Den. Kakak. Yelah, sombong amat. Sama-sama fakir miskin pakai segala ngatain lagi. Siapa bilang kita fakir miskin? Kasih paham lay. Eh, para penyita Zeus yang melarat. Lu dengerin ya, ntar jam 11 malam gue bakal jadi orang terkaya sama Golden di kampung ini. Lu jangan pada iri dengki ya kalau gue jadi orang kaya. Yelah lu mah kagak dibawa-bawanya jadi orang kaya. Tuhan juga tahu mana ada penjudi jadi kaya. Bener banget lu Ing. Kadang-kadang otak lu berguna juga. Wah, kakak. Eh, Toing, jangan pakai segala nyeramain gua lo. Bilang aja lu iri dengki. Kan ada lagunya. Jangan Iri dengki jangan, iri dengki jangan, iri dengki jangan. Wak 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 wak. Enak juga suara lu, Den. Udah pasti lah, gua kan masih ada keturunan vokalis. Cocok dah lu jadi tukang parkir. Yaelah, endingnya juga belangsak lu. Lu kan tahu yang nulis cerita kagak pernah mau nulis kalau dari judi bisa jadi kaya. Takutnya netizen mikir kalau dari judi bisa kaya. Gua jadi kejar rungkad mulu. Kan yang nulis cerita udah gua sogok, Ing. Biar endingnya gua beneran jadi orang kaya sama Tolai. Makanya, Ing, main-main ke rumah penulis cerita biar akrab lu. Udah ya, Lai, kita lanjut perjalanan kita menuju jam 11 malam. Kalau kelamaan di sini bisa ketularan miskin kita, Lai. Lah, come on, brother. Kita orang kaya, Kita orang kaya, punya bini tiga. Punya bini tiga. Besok gua ke rumah penulis cerita dia. Biar endingnya gue beneran maksuin besar, biar jadi kaya gua. Ajak gua, Ing, biar gua minta maksuin juga. Ya udah, ayo kita ke rumah Doer. Lah, kok ke rumah Doer? Perut gue lapar ini, belum makan nasi. Kita makan di rumah Doer. Doer mulu, doer lagi, doer terus. Udah, ayo. Come on, kawanku. Buset dah, Tolai. Lama amat, udah jam 11 ini. Udah waktunya merasakan kemenangan yang besar ini. Gue lihat duluan kali ya. Habis ya, lama nungguin Tolai. Astaga Dragon, ternyata beneran tembus Hongkong. Wah kakak kakak, akhirnya jadi orang kaya juga gua. Gak sia-sia berteman dengan Hongkong. Mumpung Tolai kagak tahu, gua pura-pura kagak kena ah, biar gua dapat lebih banyak duitnya. Dengan begitu, gua bisa kaya sendirian. Kakak kakak kakak. Sorry, Den, gua telat. Gua ngandangin ayam dulu. Gimana angkanya? Tembus kagak? Apes, apes. Angkanya meleset, Lai. Kagak tembus. Coba gue lihat. Lu gak usah lihat, Lai. Lu gak akan kuat, biar gua aja. Buset, kayak Dilan lu. Udah cepetan sini, gue lihat. Udah, Lai, gua mau pulang dulu. Udah kagak sanggup gua. Eh, buset, bocah main bebegi aja. Yah, dah batal dah gue jadi orang kaya. Bisa malu tujuh turunan ini gua sama Toing. Eh, ada abang jasa Hongkong keliling. Makasih ya bang, berkat abang saya kena lagi di Hongkong. Makasih ya bang. Lah, beneran kena? Iya bang, ini saya mau ke ATM, mau gesek duitnya buat kawin lagi. Eh, iya bang. Makasih ya bang. Oh, jadi begitu permainan lu, Den. Kena dibilang kagak. Cukup tahu gua, Den, sama lu. Cuma karena duit, lu rela nipu sahabat bagaikan kepompong lu ini. Ampe lu tega mempermainkan sahabat lu sendiri. Cukup tahu gua sama lu, Den. Kau yang selalu ada di saat ku terluka. Sepi juga ya kagak ada Tolai. Biasanya rame aja kalau ada dia. Kalau dipikir-pikir, tega amat gue yang nipu sahabat gue sendiri cuma karena duit Hongkong. Percuma gue punya duit banyak kalau nggak punya sahabat kayak Tolai. Gue kudu samperin Tolai nih sebelum terlambat. Melihat dan tak ada lagi suara dan tangismu di sini. Lai, Tolai. Eh, kagak ada orang lagi. Di warkop kali ya? Gua ke warkop dulu ah. Lah, lu di sini, Lai. Gua cari-cari ke rumah lu. Eh, buset, dia diem aja ditanya. Woi, Lai. Lu siapa ya? Yaelah, makin lupa lagi. Jangan sandiwara mulu lo. Eh, iya gue inget. Lu yang tega nipu sahabat lu sendiri kan demi duit. Yaelah, begitu doang pakai ngambek lu, Lai. Kita kan sahabat bagaikan kepompong, Lai. Sorry ya, gua nggak punya sahabat yang tega nusuk sahabatnya dari belakang. Woi lah, gua minta maaf, Lai. Gua hilap waktu itu. Ada setan lewat, jadi kena bisik-bisikan setan gua. Setelah lu bawa kabur tuh duit, terus dengan gampangnya lu minta maaf. Gak semudah itu, pala besi. Bertahun-tahun kita berteman, tapi tega lu nusuk gua dari depan cuma gara-gara uang. Maafin gua, Lai. Namanya juga bisikan setan. Gua nyesel, Lai. Percuma banyak duit kalau nggak ada lo. Setelah gua pikir-pikir, lo lebih berharga dibandingkan duit, Lai. Semuanya udah terlambat, Den. Gua udah kecewa tingkat dewa sama lu. Ya udah nih, duitnya kita bagi dua, Lai. Lu pikir gua bisa dibeli pakai duit gitu? Lu pikir gua serendah itu di mata lu? Sebanyak apapun duit lu, nggak bakalan bisa nyembuhin kekecewaan gua. Yaudah nih, lu banyakan dah. Biarin gue dikitan. Yang penting kita temenan lagi ya. Lu pikir gua bakalan nolak? Ya udah sini, gua banyakan. Dari tadi kayak ngomong begitu. Emang gua lagi pancing aja lu buat ngomong begitu. Eh buset, kena jebakan tolai gua. Jangan macem-macem lu sama Tolayudin. Ayo dah, Kemana Lai? Kita pamer-pamer sama Toing biar dia iri dengki. Lah, kemon kawanku. Kita orang kaya, Toing orang miskin. Kita orang kaya, ye. Toing orang miskin. Ye.